Sekushunyayeliwe. It has already been preached. Ngijwayele ukufundisa ngokuthi akufuneki makade kushunyayelwa. I used to teach that after it has been preached, akufanele kushunyayelwe. It mustn't be preached kahle again. Kahle akuvulwe izwi kabili. So actually the word mustn't be opened twice. Kodwa ngenxa yenkulumo But because of the assignment engiyinikeziwe abaphathi balo that I've been given by the host of this, sizokhuluma yona. We are going to speak and talk on that. Bese siyathandaza. And then we pray egameni lenkosi. In the name of Jesus. Kuyintokozo ke kimi It's a pleasure to me ukuthi ngibe nenhlanganyelo that I have fellowship nani namhlanje with you today egameni lenkosi. In the name of the Lord. Igama lami ke My name nguChiliza. Is Chiliza Isibongo sami and my surname ngokaChiliza. Is Chiliza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu We thank God so much ukuthi nami wangisiza that He also helped me wangasindiswa and saved me. Ngalanda ubumnyameni. I am from darkness. Ibandla likaJesu lalithandaza. The Church of Jesus Christ was praying. Ngatholakala nami emahlathini. I was found in the forest. Ngahlatshwa yizwi. I was pierced by the word. Zazingekho insimbi. There were no keyboards, kodwa kwakhulunywa izwi. But the word was spoken Ngasizakala. And I received help. Ngangihlala emahlathini. I was living in the forest, kodwa uJesu but Jesus wangilanda emahlathini. Took me from there. Alibonge igama likaJesu. Glory to Jesus. Namhlanje ke Today, ngifisa ukukhuluma lenkulumo I want to speak this message bese ngiyasuka la and then see move from here. Ngoba kuthiwa ngikhulume. Because it has been said I must talk njengendoda endala as an old man. Ngingathuli sengikhona. I must not be quiet, yet I'm here. Ngokujwayelekile Usually, uyashunyayelwa. We used to preach, Makushunyayelwa and when it is being preached, abantu baphakamisa izandla people lift their hands bajabule. And rejoice. Kodwa namhlanje But today, ngicela sikhulume let us just talk, please. egameni lenkosi. Amen. Ngokwempilo According to life, uma umuntu ezalwa when a person is born, uzalwa abayingane kubazali bakhe. Is born as a baby to his parents or her parents. Uma esezelwe ke uyakhula ngegaba. And once the child is born, he grows in stages. Njengoba ekhula ngegaba nje As it grows in stages, ekhaya abazali bakhe abazali bomntwana kujwayelekile abazali bayamshaya umntwana. So usually as the child grows, the parents used to beat the baby, bemshayela ukona nokungoni. Beating the baby for wrongdoings and not doing wrong things. So uma umuntu ekhula So as the person grows, ekhula ngaphansi kwabazali grows under his or her parents, akababuza abazali ukuthi ma nobaba ningishayela. He does not ask his parents, "Ma, why are you beating me?" Into eyenza angabuzi umntwana What makes the baby not to ask? Ukushaya umntwana kwi part and parcel yohambo lwakhe. Beating the baby kuyingxenye of his journey. Kusho ukuthi engxenyeni yohambo So part of the journey, kuba khona ukushawa. There is a beating. Ushawe ungonanga. Beaten when you have not done anything wrong. Ushawe wonini. And beaten also when you have done something wrong. Babili ke abantu abakhuliswayo emakhaya. There are two people being raised in Uba families. owesifazane Is a lady or a noma female owesilisa. Or a male. Indoda mayikhuliswe ekhaya When a man is being raised at home, isuke ikhuliselwa ukuba indoda. Is being raised to become a man. Kungafundwa iBhayibheli lapho. There is no Bible being read there, Kodwa kukhulisa umntwana. But a child is being raised, Ekhuliselwa ukuthi abe indoda. Being raised to become a man. Makuyindoda mayifika emshadweni Then when the man comes to marriage, ikhuliswe kahle ekhaya. Being raised properly at Zonke home, igaba iyafundiswa indoda. All the stages he gets teachings, Ukuze mase ikhulile ifike ebudodeni so that when he comes to manhood or maturity, ibonakale ukuthi ikhuliswe uyise. It must be clear that his father raised him. Ukukhuliswa uyise kubonakala umfana mayekhuliswe uyise. When a boy has been raised by his father, Emkhulisa kahle. Being raised him rightly, Mayesekhulile when he's grown, kuvela impawu zikababa emfaneni. The signs of the father appears Ukuthi from lo the boy. mfana ukhuliswe kahle. That this boy has been raised Ekhuliswa properly, ubaba alright. Raised by a right or a good father. Uyayazi indlela yokukhuliswa ubaba. He knows a way of being raised by a father. Ubonakala mayesengena emshadweni. You see him even when he goes to marriage. Mayesefika emshadweni akaphili njengomfana. When he is in marriage, doesn't live like a boy. Uphila njengendoda. He lives like a man. Akaphili ngokwakhe nje. He doesn't live on his own. Kodwa uphila ngokwemfundiso. He lives according to the teachings of his upbringing, Imfundiso kayise. The teachings of his father. Ukuthi mfana wami njengoba ushadile nje eseshadile. That my son, as you are now married, Wayebona umfana ukuthi uma wayengashawa. He used to see that his father used not to beat his mother. Futhi wayengathethiswa. And he was not scolded. She was not scolded. Ubaba wayeyihamba impilo. The father was living the life, Ephila impilo right phambi komfana. Demonstrating a good life before the boy. So umfana wafunda And the boy was learning ukuthi la ekhaya makuhanjwa that in a home when we live, kuhanjwa kanje. This is how we're supposed to be walking. Simbona phi lo mfana? Where do we see this boy? Simbona esekhulile. We see him when he's grown up. Indlela aphila ngayo The way he's living his life. iyasho ukuthi wakhuliswa kahle. It testifies that he was Ekhuliswa raised abazali. Correctly by good parents. Abafundisiwe abazali. And parents have been told by parents, Njengentombazane futhi. Even a woman like Mayifunda her, when intombazane a girl is being raised, ifunda kunina she learns from her mother ukuthi uma uphila kanjani. That a woman lives like this, Uma ugqoka kanjani. That a woman dresses like this, Uma ukhuluma that kanjani. A mother talks like Uma this. seyifikile ebudaleni When she's grown up, impilo ephilwa yile the ntombazane life this girl will live iyasho ukuthi uma ubephila kanje. Attests that the mother was living like this. Malibongwe igama likaJesu. Glory to Jesus. Sisakhuluma nje ngokwemvelo. I'm just talking in nature. So lento njengoba ukhula nayo As you are growing with this thing, ukhulela ebudodeni. You are growing into being a man. Akubi nzima. It does not become hard Mase kufikwa la khona umuntu amukela khona uJesu. When you come to a stage where you receive or accept Jesus. Akuhlushekwa ngama scripture. No, we don't suffer in scriptures Ngoba usuke efundisiwe. Because the person has been taught already. Okubhaliwe eBhayibhelini. Because what is written in the Yilokho Bible esikufundile kubazali is bethu. what we have learned from our parents. Lento esifundiswe yona What we are taught, yile esiphila it yona. Is what we live. Malibongwe igama lenkosi. Glory to Jesus. Namhlanje ke bazalwane So today, brethren, bathi ke abazalwane ngifundise ngale ndaba angikhulume le ndaba. I'm sent or asked to talk about this story. First Timothy chapter number 4. First Timothy chapter number 4. Ngawavuli nina amabhayibheli ngoba bese niwavulile. Umam Bishop kuphela azongifundela. Bese siyathandaza. Jesus. Chapter number 4 verse number 16. Sofunda kabili. Verse 16. Verses number 16. First Timothy 4:16. Yebo. UPawuli ululeka uTimotheu abe isibonelo athembeke enkonzweni isihloko. Leli Bhayibheli likaMam Bishop lithi uPaul. Ululeka uTimotheo ukuthi akenze njani? Abe yisibonelo. Abe isibonelo. Kusho ukuthi isibonelo asikhulumi, isibonelo asiwafunda ama-verses. Oh. Isibonelo asi siyahamba. When you are an example, it means you don't read scriptures, you don't talk, but you live. Impilo oyiphilayo The life you live ifundwa ngabantu. is being learned by people. That is why uPaul ethi kuTimothy. That is why Paul says to Timothy, Isho ma'am. Ziqaphele wena. Ziqaphele wena, Timo. Watch yourself, Timothy, Kanye nesifundiso. Nemfundiso. And the teaching, Ume. Ume. and stand Kulezo zinto. Kuleso kusho ukuthi awujiki. on those things. Do not turn. Ngokuba ngokwenza lokho Ngokwenza lokho By doing so, uye kuzisindisa wena you will save yourself and nabakuzwayo. those who listen to you. Ebazalwane, ebazalwane, akuve kubalulekile ukushumayela. It is very important to preach, Kodwa ushumayela into yiyo. but you must preach what you are Ngoba kulula. because it is easy. Awumfundisi umuntu iBhayibheli. You do not teach a person the Kodwa Bible, umfundisa wena. but you teach him yourself. Uthi uPaul, Paul says, lingisani mina "Imitate me njengoba nami as I ngilingisa uKristu. imitate Christ." Xa umi phambi kwabantu, When you stand before people, uhamba phambi kwabo you go before them ungenacala. Blameless. Oh Jesus. Oh hallelujah. Abantu mabekubona ugqoke kanje, When people see you dressed like this, bazogqoka kanjalo. they will also dress like Because you that. teach them Because ukuthi uyabafundisa. kugqokwa kanje. This is how it's supposed to be dressed. Yo. Jesus. Mawumuntu oshumayelayo, If you are a person who preaches, mawumuntu ofakazayo, if you are a person who testifies, ima kahle. Stand right. Abantu abathatha amavesi, People do not receive verses or text bathatha scriptures. wena. They take you, Yo. Badla wena. They eat you. Ungakhuluma ngezilimi, Even if you can speak in tongues, abadli ilimi. They don't eat the tongues, Badla wena. but they eat your life. Hallelujah. Yingakho That is why umuntu omshumayelayo, person you're preaching to, umuntu oshumayelayo the person who preaches, kufanele ame kahle must stand right ukuze athi mayefundisa so that when he teaches, afundise emi kahle he must teach while ukuze standing right. nabaze emva kwakhe So that those who come behind him or after him must also stand right. Etshekile Because when it's crooked, bazotsheka. They will also be crooked. Oh yes. Hallelujah. Jesus. Ukhonto enginothisi. I've noticed something. Isonto. A church, Isonto a church linomthelela has an influence ebazalwaneni. in brethren. Ma ungayibambanga imfundiso If you have not hold or grabbed the teaching yakini la ufundiswe khona, of your home where you are taught, ngoba ma ume phambi kwabantu because when you stand before people, uveza ikini you are revealing your home. ukuthi ikini linje. That this is your home. Asibuzi. We do not ask. Noma ungadumisa, Even if you can worship, ungashumayela, even if you can preach, ungathandaza, even if you can pray, ikini siyalazi. But we know your home where you're Siyazi from. ngawe. We see it unto you. Jesus. Timothy, Timothy, Ziqaphele wena. hlala uyiqaphele. Guard. Impilo Be careful of your life. oyiphilayo. The life you live. Timotheo. Timothy. Ngoba wena Timotheo Because you, Timothy, wena ungumbhishobhi. you are a bishop. Basopa Be Timotheo. careful, Timothy. Mawufundisa When you teach, ima kahle. get right. Mawufundisa When you teach, phila kahle. live right. Ngoba lento Because this thing akuyona yakho kuphela. is not just for you. Yasezulwini. It is from heaven. Abakuzwayo For those who hears you, ima kuyo. stand in it. uNkulunkulu ngeke asanifakazele. God will not testify on you. Noma ningashumayela noma ningathandaza. Even if you can preach and pray, Ngeke uMoya oNgcwele anivumele. the Holy Spirit will not Ningamile kahle. agree with you if you are not standing right. Oh, Jesus. Esihamba naye The person we are going with ungcwele. is holy, Kufanele nathi and we also sibe ngcwele. must be Oh, holy. yes. Kuzoba nzima bazalwane It will be hard, brethren, ukuthi sishumayele that we preach, kanti asimile kahle. yet we are not standing right. Kunamabhishobhi. Siqapheliwe. Siqaphelewe hayi ibandla lakho. Watch yourself, not your church. Yo. Kanye nesifundiso. Wabona amakhulunywa ngesifundiso Now, bazalwane. when we talk of the teaching, Masizelwe thina emasontweni akithi. when we are born in our churches, Nina ngiyanazi nina ukuthi make nakwakhulunywa kunina niyaduba. I know that once things are spoken to Kubonakala you, nangamasontweni ukuthi amasontweni iy'ngane zenu ziyaduba. you just get angry Ngoba azikhuliswanga kahle. because you were not brought up right. Zibonakala azikhulanga kahle emakhaya. They were not brought up right in Noma house. sesizama esontweni. Even if they are born to a clean church, Ziyaduba. they just leave Manje it home. imishado yazo Even their marriages, mazingena emshadweni zona. they go to enter Zibona marriages. ama-hips. They look hips. Sithi bathiwa kuthandazwa. They say pray. Angeke They sithandaze. will not pray Ngoba sesibonile. because they have seen Namantombazane akhona. the girls. Ibona sebona amadoda. They are the ones now who see Yes. inside the bedroom. Hayibo. Jesus. Ingane iqamba amanga. And the girl will just lie. Umyeni wayimbonile. They say, I have seen my husband. Yenzeka kanjani into enjalo? Such thing happened. IBhayibheli lithi The Bible says, u-Adamu Adam wavuka rose up ebuthongweni from a deep sleep wabona and he saw hayi umfazi. not a woman. Ayibona indoda. You mustn't see a man or a Indoda iyabona. The husband must see. Oh, yebo nayo. Manje-ke kulula kulaba. It's easy Sithi sashada kuthathelwa iy'ncwadi. just by marrying and the certificate is being taken. Into ebenza badabule. What makes the divorce? Kodwa iBhayibheli lithi The Bible says belifundile they've into okuhlanganiswe uNkulunkulu what God has brought together, angahlukaniswa muntu. no one must put aside. Bayasijonga iscripture. They override the scripture. Manje-ke laba bafuna iqiniso. Now these are looking for a truth. Ukuthi wendoda ukhule kanjani. That you man, how were you raised? Njengoba sesikhona As we are here now, hlala phasi mfana wami. sit down, my Joe. Ufundiswe We want to teach you udoda what is man, uphelele. a complete man. Awuliwe nomfazi. You don't fight with the Umsizi woman. wakho. This is your The help. bone of your bone. It's our Flesh of your flesh. Inyama yenyama yakho. Oh, yes. Hallelujah. Awuliwa. You mustn't fight. Awuliwa. You must not fight. Seku-50-50. When it is 50-50, Uyaliwa. that is a fight. Ibandla likaJesu. This church of Jesus is not like that. Njalo. It's not like that. Ibandla likaJesu njalo. In the church of Jesus Christ, it is not like that. Umuntu efundiswe kahle. When a person has been taught correctly, Ngeke umuzwe exabene noyise you won't find him fighting with his father. ethi uyoqala iministry. Say, "I'm going to start my ministry." Yini yona leyo? What is that? Umfana omncane. Just a small boy. Akazi ngisho. He doesn't know anything. Akazi ngisho. He doesn't know anything Umuzi. about Ukuthi umuzi uphathwa kanjani. how to handle. Uzoliphatha kanjani iba? How will you Ungafuni ukuphathwa. if you cannot be? Can I preach, bafethu? Ndingasifana bafethu. Can I preach? Hallelujah. So ingane yomfana mayikhulu. So a baby boy when he grows, Awungazange udlule kuyihlo njengenkosi. if you have not gone through your father, Uyahlehla nyovane. just go back Uyobuza and ask. ukuthi kwakuhanjwa kanjani Say, how are we supposed to go? ngaphambili. How were they living before? Sizokutshela. We are going to tell you. Mawunenkani And if you are stubborn, uyeka. you are going to leave Kodwa you, ngeke ume kahle. but you will not stand. Mawufuna ukuma kahle. If you want to stand right, Buza abantu abaziyo ask from those who know ngempilo yokukholwa about the life of faith nempilo yemvelo. and the life of nature. Jesus. Hallelujah. Sanibonani. Hallelujah. Sanibonani, sanibonani. Greetings, greetings. Sanibonani eCurries Fountain. Greetings, God's watching. Sanibonani eStadium. Greetings in the city. Kahle. You must stand right. Ngakho bazalwane, That is why, brethren, uma usonta, if you are a church goer, emzalwane noma ungaba negift, even if you can have a gift, vele uhlale phansi. just sit down Kwakhiwe umzimba. and allow the Ngoba body igift to be ihlelo built obumbeni because the gift is olufohlokayo. residing in a clear Lwakhumba. We must build the Sakheleke thing phakathi. and build for the thing inside. Ingozi into ephakathi. The thing inside is dangerous. UMoses wathathwa indoda nje. When Moses tried to put up Phenduka inyoka. and it became a Isho snake, ukuthi dangerous. and it means it is dangerous. Uyena. Even unto him, Moses. Moses, Makazi. stand right. Ingane mayikhula. When a baby grows, Abantwana babekhula esontweni. when children grows in church, Bese sebethi uMoya oNgcwele uthe. you hear them say, the Holy Spirit said, Umuntu oyingane ngaphambili. a person who is just a baby or a child, Angayiphikisi leyo. it does not go Asho against ukuthi that. ingane izolishiya ngoba nakho ihola kahle. He said, this believer will leave church and say, because Mfundisi uMoya oNgcwele he's uthe. having a good salad. Say, Pastor, Akwenzeke kanje esontweni. the Holy Spirit said, we must do like this No, in church. it's disorder leyo. No, that is disorder. Hey. Akuyi-order Let order come back ebandleni likaJesu. in the church of Jesus Christ. Timothy. Timothy, Yazi ngikhuluma ngoTimothy njalo angikhulumi nani. I'm not talking to you, I'm talking about Khuluma Timothy. ngoTimothy. Timothy, Ah, Timothy. Timothy, Ah, khuluma nawe Timothy. talking to you, Timothy. Ngoba lento owabekwa izandla Because this thing you received through labor ubekwa hands ama-elders. by the elders. Ungayo. Don't corrupt it. Ama-elders asuke ayibheke into ayifakile kumuntu. Because the elders watch and look at the things. Funa uhloniphe nalento, kuyahlonishwa. You must respect with this thing. Kuyahlonishwa nalento. You must respect with this thing. Iyagadwa lento. You must take care of it. Abaningi bafethu baphelile baphele endleleni. Many of us are just finished along the way. Bakhipha izinto ey'ngakhishwa. They release things which are not supposed to be released. Bavuleka izinto ey'valele. And things that are shut became exposed. Bese kuthiwa uSathane. And then it said it's the Kanti devil. umuntu wazivulela yena. Yet the person opened for himself. Efundile, Yet learned. Hey. efundile. Efundile. Yet learned or studied. Kodwa imfundiso, But the teaching, Yo. imfundiso iyamlonda umuntu. the teaching keeps a person. Yeah. La ngisonta, la ngisonta khona. Where I was fellowshipping Esontweni lakithi madoda. in our church. Esiyasomnganeni. Yes, Yasifundisa kahle. we were taught correctly. Abantu abasahamba nje. As we are walking now, Ama-gospel akanayo inkinga. African gospel has got no problem Into ayifaka kithi because the thing they deposited in us inamandla. is so powerful. Noma sihamba sitheni. Even we go in the fields, Imfihlakalo the mystery iyakhuluma phakathi. speaks inside. IBhayibheli lingekho. Even when the Bible is not Kodwa there, into Uzofezeka. It's gonna fulfill it. Hey. Ungayona into yakini eFaith Mission. Don't corrupt your thing from Faith Mission. Ngabona wena. Because if you go wrong, Sithi Faith Mission inje. we say Faith Mission is like this. Egospel mabone wena. If you go wrong in African Sothi gospel, into yasegospel inje. we say African gospel is like Kanti this. awufundanga ukufunda. Yet you did not learn to be taught. Wathi ufundiswa. When you were taught, Wathi uMoya Oyingcwele you usengikhiphile. said the Holy Spirit has sent me out. Ukhishwa kanjani uyimaduma njengile? How are you being sent that you are still wrong? Yo. Hallelujah! Glory to Jesus. Funda mfowethu badiniwe manje. Siqaphele wena Siqaphele wena. Watch yourself. kanye nesifundiso. Ume kulezo zinto ngokuba ukwenza lokho uye kuzisindisa wena nabakuzwayo. Bishop bamba leli Bible. Suka. Uyazi. Uyazi. Noma ngafika umuntu ekuthiwa ubani? Great apostle. Even if a person called a great apostle come, Athi imfundiso yasegospel kwakuyini? Angazi kanjani kodwa mayengasho njalo ku-right okwakhe. If he can say or despise the teaching of African gospel, if he can come and say so, it is all. Ku-right ngoba indlela abangifundisa ngayo. It's right because the way I was taught. Awubheka abantu emva kwami abalandela le mfundiso yasegospel. Look people from behind me who are following the same teachings. Abanawo amahloni. They are not ashamed. Kusho ukuthi imfundiso iyaphila. It means this teaching lives. Kusho ukuthi uJob Philiza It means John Phillips waye-right was right. noma waye-wrong kwabapostoli bamanje. Even if he was wrong according to today's apostles. Angibadingi abapostoli bamanje. I do not need the nowadays apostles. Waye-right uJoba. Job was right. Engafundanga. Being unlearned. Kodwa into eyayikuyena But the thing which was in him, yayifundile. it was learned. Yamdonsa. It pulled him Yamdonsela kulo lonke. and put him into Iqiniso. all the truth. Yamtshela. It told him U-wrong. the wrong Nobu-right. and the right. Inamandla. Is so strong. Into kaNgidi. The thing of Gideon Inamandla. is strong. Into The kaNicholas. thing for Nicholas Inamandla. is strong. Into kaSithole. The thing for Jesus Inamandla. is strong. Into kaWilliam. The thing for William Inamandla. is strong. Into kaPiaro. The thing for Pierre. Ikholwa esilifundise kahle. A believer whom we've taught well Alijiki. does not tell. Nangeyilinga. You cannot tell him even by temptations Ngoba liyazi. because she knows or he or she knows Kule ndlela that in this journey umuntu uyalingwa. a person gets Alize liyokhotha ivesi. get tempted. Lafundiswa kahle. He was taught well. Ngakho malifika ivangeli leli sikhuluma ngalo. So that is why when this gospel comes, Alimenzi umuntu abe ne-boyfriend. it does not make a person to have a boyfriend. Malifika lona When this gospel comes, liyahlala it pierces lihlukanise and asunder or separates ithambo the bone nomkakhe. and the marrow. Intombi yakhona A woman or a girl ayikomi, does not get, ayikomi, ayijoli. does not have boyfriends. Uma ijola When he has a boyfriend, isasehodini he's just in a ward iyagula. because she's sick. Thina bodokotela We doctors, siphethe umjovo. we are carrying an injection. Siyapha lento ethanda amadoda. We are healing this thing. Siyapha lento ethanda amadoda. We are healing this thing. Siyapha lento ethanda amadoda. This thing. Ize nayikhulume njengabanye. Jesus speaks like Ngiyabonga uJesu. Say, I thank Jesus. Wahlukanisa. Who separates Boyfriend. with boyfriend. Ekamanje. Jesus, I am free. Woe, bazalwane. Iyakhulula lento. Awufi njengayizolo. Yesterday. Pastor must teach. Intombi esindisiwe A lady who is saved, ayiqomi. It does not fall in love, Iyashada. But she marries. Futhi ayingeni mayizoya emshadweni. When she's to go to marriage, Ayiye epaki. Does not go to the park. Ayifundwa. And no, there's no time for being learned to learn them. Wafundwa uma wafundwa. If maybe they learned you, Kusho ukuthi sazothandaza. It means we are yet to pray. Sithandazela umshado wakho uyaxeka. You have to pray for your marriage because your marriage is weak. Nafunza no-ice cream kanti indaba yena sekumfundisi. You fed each other ice cream, yet your issue is still with the pastor. Inkonzo kaJesu iyahlonishwa. The service of Jesus Christ must be respected. Ibhayibheli lithi imizimba anazi yini The Bible says, "Don't you know ukuthi imizimba that your body ithempeli is the temple?" Oh, kwaze kwabuhlungu nje. It's painful, huh? Ambisho mfethu ngicela ukusuka la bathi angihambe vele ngiyasuka la ukuthi ngiyadrayiva ngiyashota emsebenzini shika shaya shaya. Phela uyiqaphele impilo oyiphilayo Bafethu, nemfundiso yakho. Bafethu. Uphikelele kukho. Khona omnye usisi othi ha ngishade kanjani mina ngazange ngijole no jola mzalwane iy'ngane lezi ziwu-3 nje ziright kusazenye kafuqhubeka. Uyazi uma kuthiwa nganixoxela bafethu imfihlakalo. If I can tell you the mystery, Ngikuxoxela imfihlo. Let me tell you the secret. Yabo njengoba behleli khona obaba noma Just sitting here, their fathers and mothers. Njengamanje obaba ngeke banixoxele obaba befundisa abanye. The pastors, others, Baney'ngane ngaphandle. They have children outside their marriage. Ave kubuhlungu bafethu uma nganixoxela impilo abayiphilayo. It's painful if I can tell you the life they are living. Yenziwa yibona bedlala siyakhonza esontweni bayadlala. It was made by them. When we were serious in church, they were playing. Bamithisana uma sebefika emshadweni kwasho ukuthi iy'ngane sezingaphandle. And they impregnated each other. When they go to marriage, they found that there are children outside marriage. Sibafundisa njalo ukuthi angaqhonwana. And we were teaching them that you must not get in love. Manje umshado sowunzima. Now, marriage is hard now. Ngoba indoda ithi kholwa seyintshontsha imali yenkosikazi. Because this man, being a believer, he must steal money for the wife. Ngoba iy'ngane lezi ezingaphandle zisaphili kahle. Because the children outside marriage does not live right. Lapha e-university Now in the university, iy'ngane zidinga imali. The children need money. Lo mama lo osindisiwe The wife here who is saved akafune ngane yanja la. does not want a baby for a dog here. Lengane inegama elimbi kuthiwa ingane yangaphandle. This child has got a bad name, so it's a baby from outside. Manje lo baba uma efika la epulpit When the man comes into the pulpit, ukhuluma ngey'limi. He speaks in tongues. Kodwa ingane yakhe e-university ayinamali. And his child in the university Into enakuyena is itshela ukuthi suffering. Le nto ena ayisho ukuthi ungakhulumi ngey'limi wena ngoba awuyikhokhelanga ingane. Now the thing inside this man does not say, "Don't speak in tongues," because your child is suffering. Igama lakho umpostoli. You are an apostle, you are Igama preaching. lakho ubhishophu. You are a bishop, you are preaching. And you are speaking in Kodwa tongues. ingane ayikhokhelwe. But the child, Wena uhlala kwi-double story. But the school fees for a child is not paid. When you are living in a double story. Kodwa ingane ihlele emthondolo. But the child is living in a shack. Ekhaya wena ukhuluma ngey'limi. At home you are speaking in tongues. Ekhaya wena umuhle. At home you are just a Drive good man. i-Mercedes You Benz. are driving a Mercedes Kodwa Benz. ingane yakhe ihlele emthondolo. But your child is living in a shack. Ubhishi uyasirobha. You are busy robbing us here. Uyakuncenga njalo. I'm asking you. Uyakuncenga. I'm begging you. Phenduka. Iy'ngane ziyahlupheka. The children are suffering. Ingane ayikhokhelwe. They are not paid for. Khokhela ingane. Pay for those Bese children. uyashumayela. And then come and preach. Ngiyakufundisa njalo Timotheo. I'm teaching you, Timothy. Ukuthi izinto ozenza emhlabeni. And the things you should do in the world, Phenduka kuzo. Repent from them. Ungayenzi into oyenza emhlabeni. Do not do the things you should do in the Uyenze world. nasekholweni. And do them in faith. Uyathembekwa la. You must be faithful here. Thembeka kuwe. Be faithful to yourself Before uyothembeka kumfundisi. before you become faithful to your Thembeka pastor. kumfundisi. Do not be faithful to your pastor, Uthembekile kuwe. yet you are not faithful to yourself. Yo. Thembeka kuwe. Be faithful to you. Thembeka. Be faithful. Mawuhamba edolobheni, If you walk in town, mela ikini. you must stand for your home, Ikini lakini. your home, your own Ekini home, lasezulwini. and your home for heaven. Inkonzo kuwena ayijiki. The ministry in you does not turn. Oh, hey. Hayi, bathi fundiswa, funda. Hlala uyiqaphele impilo oyiphilayo nemfundiso yakho. Ngibona sengishaya sengisuka njalo. Hlala uyiqaphele Live being watchful impilo of the life oyiphilayo. you live. Impilo oyiphilayo uyiqaphela ekhaya. The life you live, you watch it at home. Impilo uyiqaphela esontweni. You become watchful even in church. Impilo uyiqaphela emphakathini. You become watchful even in the community. Bangabuza abantu bathi umzalwane naye. People must not ask, is he also a believer? Abanye abafuni ubafundele iBhayibheli. Because people do not want you to read. Abantu bafuna ubahambele. They want you to walk. Uyahamba nje. You just walk. Makufuneka umfundisi endaweni. When a pastor is needed in the community, Bonakala wena. you must be seen. Wena owaziwayo. It is you who is known. Noma ningathula niyezwa. Even if you can be quiet, you are hearing what I'm saying. Angithi ngey'khathi zethu manje kwethu. In our times, Esontweni. in church, Ningazofa sikhuluma kabuhlungwana niyezwa. Esontweni ngey'khathi zethu. in our times in church, Sasingakaze siwabona amathanga omuntu wesifazane esontweni. we have never seen the eyes for a woman in the church. Kwakuyimfundiso nje. It was just a teaching. Akuyona into mhlawumbe yavela kuMoya Oyingcwele ukuthi akwenziwe kanjani kodwa kwaba yimfundiso. It's not something which came from the Holy Spirit saying that Ukuthi umzimba, ukuthi umuntu wesifazane umzimba wakhe uyawuhlonipha. It was just a teaching that a woman must respect Sasingawaboni, her sasingaziboni izinto ey'fihliwe kumuntu wesifazane. We used not to see hidden things in the body of a woman. Sasingahlali kumuntu wesifazane kanje eduze kwakhe. We used not to sit like this close to each other. Sasifundisiwe ukuthi inyama le iyashisa. We were told that the flesh is hot. So umlilo kuthiwa asibalekele umlilo. So they run away from the fire. So now njengoba umlilo ungasabalekelwa nje. Now, as now people are not running away from the fire, Ingakho kunje emasontweni. that is why it's like this in our churches. Kuyakhonzwa We are worshipping, sibuka izinto ezingafanele sizibuke. we are looking and seeing things which we are not supposed to be seeing Ngeke sikwazi ukunikhutha because we cannot rebuke you ngoba aninayo uMoya Oyingcwele. because you do not have the Holy Spirit. Nomoya wenu. You have got your own So spirit. njengoba ninomoya wenu nje As you have your own spirit, kunzima ukunikhutha it is hard to ngoba rebuke you niyaduba. because you get Ishiya amasonto ethu. and leave our churches. Umoya lo kaMoya Oyingcwele kini. The Holy Spirit in you, Yena kusefikile. when He has come, Uyamqondisa umuntu. He orders a man. Uyamqondisa umuntu. He makes a person to be Athi straight. uyabheka esibukweni. When He looks in ourselves in the mirror, Awugqokanga kahle. and the Holy Spirit said, "You are not dressed well." Esontweni khona amadoda. In the church, there are men. Gqoka kahle. Dress proper. Gqoka kahle. Dress right. Gqoka kahle. Dress proper. Kule nkonzo. This church Yemfundiso. of the teaching. Inkonzo yamandla. It's a service. Niyahlukana. You must separate Nezono. with sin. Asisheli. We do not propose. Yebo, Jesu. Awufuna ukufundisa abantu. If you want to teach people, Ima kahle. stand right. Usufundisa abantu kanti umngani wamantombazane. Don't teach people yet you are a friend of girls. Angeke ngivezele ngami njengobishop. Let me reveal this. Angifuni umzalwane angishayise u-5. I don't want a believer to beat five Ngoba mina because I ngiphethe imfihlakalo. am having a Funa wisdom. into la kumina. The thing which is in me Yesatshwe. must be feared. Nami ngiyigade. I must also take care of it. Angidlali ngayo. I must not play with it. Ngivuswa amantombazane ngo-12. Ngivuswa amantombazane ngo-12. And I'm being awakened by girls at 12. Athi nje please call baba. Say, please call Baba. Isho ukuthi leyo nto angihlonipheki. It means I'm not respected. Ivangeli ke lizophela. And then the gospel will Vele lo lamulo khona. And then this lemon. Ulamula. It's a lemon. Iy'ntombi zakhona mayihlabelele kulo lamula. The lemon, when they sing this lemon, Sihlabelela sinama-boyfriend. they sing having girlfriends. Amadoda akhona mayedumisa. And men from there, when they worship, Adumisa enama-girlfriend. they worship having girlfriends. Inkinga mzalwane. They don't have a problem with that Abayifundiswanga inkonzo. because they were not told. Bahlangana nama-keyboard. They only met keyboards. Bahlangana nama-keyboard. They met keyboards. Mawuhlangene ne-keyboard. If you have met a keyboard, Uba njenge-keyboard. you become like a keyboard. Iyaphila lento. Iyaphila lento. Iyaphila lento. Iyakhuza lento. Iyakhuza lento. Akudliwa noma yini. Akudliwa noma yini. Akugqokwa noma kanjani. Akuphilwa noma kanjani. Iyakuphilisa yona. Apostle Paul. Lokho engikuthandayo angikwenzi, kodwa lokho engingakuthandiyo ikona engikwenzayo. Isho ukuthini le nto? Lento esiyiyo yile ethandwa uJesu. Angayithandi uJesu. Nathi asiyithandi. We also don't like it. Amazwi ami, My words, ubona uNkulunkulu engamvusi umuntu. as you see God not raising a person, Umuntu ozohamba naye uNkulunkulu. a person who will walk with God. Abantu abekho ready. It's because people are not ready. Bajombela iy'phiwo. They jump to gifts. Abamjombeli uNkulunkulu. They don't jump to God. Uma ungathiwa jombelani uNkulunkulu, If it can be said, run after God. uma ningajombeli uNkulunkulu, If you can run after God, ngabe nikude kabi. you could be far from by now. Athi umuntu ngifundile mina iBhayibheli, ngilifundile mina, ngiliyele eBible school. IBible school ayikwakhi, ufundiswa umuntu odakwa ijiki. And the person here, the Bible says, I studied from Bible school. The Bible school does not build you up because you are taught by a Futhi drunkard. ayikufundisi ukuba umfundisi. It does not build you to be a pastor. Ikufundisa ukuba umfundi. It teaches you to be a disciple or a learner. Umfundi weBhayibheli. A learner of the Bible. Bese kuba khona uMoya oNgcwele And then there is the Holy Spirit ofundisayo. who teaches. Ube umfundi You become a disciple Jesu. of Jesus. Yes, Jesus. Noke nithathe ithuba elilodwa nje. Noke nithathe ithuba elilodwa. You must just take one opportunity. Ma nithola ithuba nje. When you get an opportunity, Mawubona ukuthi izinto zakazihambi kahle ungasheshwe umprofeti. when you see that things are not going right, don't rush to a Uthi man of prophet God ekhaya emzini wami siyana. and say, "Man of God, we are fighting at home." Asifuni thina ukuthi sithi awufundi iBhayibheli lapha endaweni ethile. No, we don't want to say, "Read the Bible in certain Sokutshela nje place." ukuthi uyabheda. We're just going to tell you you are wrong. You are the one who's wrong. Ufunani ebantwini besifazane ube umngani nabo? Why are you friends with Cabanga ukuthi women? umkakho uzophatheka kanjani? What do you think the woman will Ngoba do? naku indoda eshumayelayo. Because you are a man who preaches. Kufanele ube umngani nabantu besifazane. Now it means you must be a Esuka friend. kubantu besifazane. Get away from woman. Ayihlonishwe You must respect inkonzo the ministry Jesu. of Jesus. Ungenzi noma You kanjani. must not do anyhow. Yes, Jesus. Niyazi bazalwane, awume ngintokele, awume mfethu. Kunabantu abayimigulukudu. There are people who are thugs, Ayimigulukudu. crooks. Bethi mangabe izothiwe Faith Mission kuhlangene, When they hear that there is a meeting in Faith Mission, agijime nama-gift. They run to Faith Mission with their gifts Bayaziwa. Because they are known. Bafike Faith Mission kuyaziwa. When they arrive in Faith Mission, they are known. Awu phakathi kwethu bazalwane. Say, "Oh, in our midst, brethren, Sinomuntu othize. We've got a certain person." Abesesukuma ahlabelele. And then the person will stand and sing. Esehlabelele ithi glory to God. And when he sings, say, "Glory to Ngesikhathi God." nithi glory to God. When you say glory to God, Lento kuye. What is in him Ngena kuwe. Comes in you. Ungathathwa umuntu ohlulekile kubo. Don't be taken by a person who has failed from his home. Kahle. Even if they can sing well, Fail uyise nonina. He mustn't fail his Noma angashumayela. Even if he can preach Abe nezambulo. And have revelation, Wahlulekwa uyise nonina. Wakhishwa yini kubo? He failed the upbringing of his father and mother. Ufuna ukwazi ngani? If you want to know about us, Uyobuza kithi. Go and ask from our home. African gospel. Talk to African gospel. Bazokutshela. And they will tell you Ukuthi angiyena nje into. That I'm not just a thing. Kodwa ngishumayela izwi. I'm preaching the word Thathe kubo. Which I received. Ayiphasi inkonzo. I passed it Inkonzo on. iyaphaswa. You must pass the Uze ministry. usuka kini. Awubheke ngixabanisa abantu bazalwane. Don't leave from your home. Uma la. Uyongena la. You move from here, you go there. Ufundiswe abantu. You say this pastor is called. Umntwana oyingcwele. You have the Holy Spirit. Umfundisi uyabantu. You are saying a pastor is called. And she or he is the Holy Spirit. Kuyacaca ukuthi azange ahlangane. It means or it is clear that he has never met the Holy Spirit. Uma uhlangene nemfihlo. If you met with the mystery, Ma kunento ethi phuma esontweni. If there's something that says come out of church, Uya kumholi. You go to your leader Uyozihlambulula. And purify yourself Uthi mholi. And say, "My leader, Ngizwa ngingasakuzwa. I feel like I'm not hearing you anymore." Uyabanda. When you preach, you will call. Mholi ngiyalinga. I'm being tempted. The enemy is tempting. Size mntu kaNkulunkulu. Help me, man of God. Thandazele makusathane. Please pray for me if it's the devil. Umuntu kaNkulunkulu. If that is the man of God, Thandazele. he will pray for you. Lento makukuthi uNkulunkulu. And if it is God, Ngeke iphele.